Hello, I'm Anna Arov with Versil, joining in global solidarity for Palestine and the Palestinian people. I would like to thank Ghazal, Paminar Press, and the collaborators bringing the global community together in power. We are here to represent the Netherlands with a group of poets dedicated to resisting the innumerable injustices we are seeing in the world and the colonial roots of those injustices. We're going to have readings by Shalar Kushoglu, a poet and educator based in Rotterdam. His chapbook 34 was published in 2015 by Stanza and is both an anti-history of Turkey and an abstract elegy for a group of Kurdish border traders. His poetry collection, Nasleep, Aftermath, was published in Het Balancier in 2020. Nasleep takes the Ghazi Park protests of 2013 as a point of departure and explores the remnants of that historical moment oscillating between polyphonic critical noise and post-revolutionary affect. A reading by Egan Gar, who is a queer poet and translator from the American South. They moved to Amsterdam in 2001 and shortly after founded Versil, a literary journal and community that became an important part of the literary scene in the Netherlands and beyond. A video reading by Simone Atangana Bekono, a writer of prose and poetry. She has written columns and essays for several newspapers and magazines and was the editor at the Dutch literary magazine The Revisor. Her work has been translated into multiple languages. Marshmallow, her most recent poetry book, came out in 2024. A reading by Asha Karami, who wrote the poetry collection Godface, published in 2019 by the Beza Chabay, and the play Freud and Vertiligo, published in 2025 by Open Teleche. A reading by Nadim Shufi, a Lebanese artist and editor. And I'm Anna Arov, writer, educator, and grief worker, currently writing stories about Soviet childhood through a queer lens. Thank you very much. Hi, everyone. My name is Chala, and I will read one poem called Our Love is Terroristic. The colonial question has always been what to do with all these cypresses. What I forgot to say, dear colleagues, our university is indefensible. It is stated that they love us, and there is no water and no electricity. Fuck them. Fuck them. Via Black Studies, the unethical imposition of qualifications, empathy for not quite humans, because recognition is subjection in this order. Dear colleagues, since when have you transformed into human animals? On 6 October, the sky was largely blue in Al Zahra and its surroundings. We're writing a prologue for the persistent present of empire, which is an accumulation of European self care, safe spaces, and dialogue with each other. On the screen, a man who carries around the limbs of it in a plastic little bag against the backdrop of the ruins of Imr al Qais from the 6th century. In any case, dear colleague, I will no longer come to your lecture on decoloniality. There are bulldozers in these clouds, in this serenity, in these products. The politics of periodization. What do you take as the starting point of this touristic excursion in Jaffa with 10 highlights and an enthusiastic guide? You are so silent
and complicit that you probably think this poem is about you. Thank you so much. Hi, everyone. My name is Egan. The first poem I'll read is called What We Use for Fuel. When it starts to burn and the sky buckles in the air, when the homes and cities and bridges buckle in its ash, when the air you cannot breathe and you say it is already hard to breathe, do you taste the carbon on your tongue? And when somewhere north and south the ice lifts, and then when we buckle, and we will, when the sad world that was already sad forever passes the last guard, and there is nothing left to save, when your books and urns and children do not matter, and you say, have they ever? We have always burned them. I will raise you to tell us what was last, if the peat still snaked across the waterland as if nothing hurt, if the heron crowed and what it said. This next one is the age of progress. No fort but sand. Watch the sea come up in rage. Watch it swallow the mustard fields. Witness the murder of everything. You say, I understand. It is the age of progress, which is the age of bodies on streets at sea and too far offshore, in camps and churches, at the feet of walls and rubble and crosshairs in the deserts we make for them. You live too long believing in the age of progress. Look how wrong you were. Look how the acoustics repeat like air. Look how murder repeats like air. Just read one last one. In the kitchen after the world. When the world woke from burning, we wiped down the counters and straightened the dish towels. Alarms held up the distance, just habit, and the baby sighed and turned across the receiver. The sun rose like it does and like we like to say it does, and each one was an apparition you tallied from the kitchen, rag still in hand, standing there. You said, yes, there. I asked, can we stand here still? You said, yes, here. I dreamt you armfuls of the world. Thank you. Atangana Bokono, and I will be reading Speak in the Light What You Speak in the Dark. Geen rituelen, geen bezweringen, geen vuur, geen geloof, geen maagden, geen kaarten, geen boten, geen bad. Geen oliën, feesten, melodieën, rozen, stinkrozen, geen haken. Geen messen, hamers, riemen, stokken, telefoonboek om mee te slaan. Er is geen harde klank die vanuit het diepste van het lijf, geen vraag om op te reageren, zelfs geen tempo. Een vlam van gebaren eerder, die wordt wijds en flakkert, de daarop volgende geluiden hebben er niks mee te maken. Ongetemperde, meest dode draden van gebaren, as van gebaren in as gebaard. Geen lamentaties, handgeklap, geen herhaaldelijk gebruikte mondknevels, geen boeketreeksen of vergeelde vaders uit archieven gehaald, plakkerige draden. Ik zeg dat het toeval is, toeval. De rondtollende ogen in een ritme, de vuige woorden in het oor, de zachte buik gefluisterd. Ik heb een stijgbeugel nodig, teugels, geen ritme. Ritme is cliché, dat is alleen maar afleiding van. Geen samples, nee, geen enkele opsmuk, geen frivoliteiten. Geheel afzonderlijke, elkaar opvolgende opnames. Oergehuil. Vanochtend was meester weldadig. Mocht ik aan tafel eten in een koud glas lust gesopt. Vanochtend at ik bedropen mango's met schil en al. Mango's met schil en al, het was feestelijk. In de dunne barst tussen big en mensdom, feestelijk was ik. En dacht aan potentiële placeringen van normloze brute honden in wit bemuurde musea. Dat maakte werkelijk mijn dag. Ben je droog? Iemand moet dood, wil het herboren worden.
Ik zou 's nachts een veld inlopen. Ik zou de wind stilgissen. Ik zou zonder hulp, geen bezweringen, steeds meer vergeten. Alle constructies en dat wat omsloten ligt. Ik wantrouwde met mijn mond erop en het bleef zwellen, zwellen, zwol gigantisch op. Ik zou op mijn knieën vallen en me openen. Zet een koud glas lust naast mijn bureau. Heel simpel, schichtig, druipt het door het glas, krult zich al druipend rond mijn voet. Eerst was ik een man. Soms de stoel waar hij zijn billen en ballen op rustte. Soms zocht ik naar zonlicht met mijn pik, opgericht vanuit een put en vond ik niks. Soms vond ik een mes. Toen knielde ik en liet het hoofd gehangen het bloed uit mijn haren likken. Toen was ik een vrouw die geluk bracht omdat ik direct tegen mijn kut sprak en mijn kut ook wel eens spraakzaam was, maar wat ze zei was veel stoutmoediger dan ik in werkelijkheid was, ben of ooit zal zijn. Armen gespreid, benen gebogen, besproei me, leg me plakkerig te drogen, etcetera, etcetera, etcetera. Ik had klauwen toen, die gebruikte ik ook. Toen was ik een engelachtige vertoning, rein als een dampende kom rijst, man en vrouw tegelijk. Het publiek wilde mijn lichaam wassen met kippenbloed, het sap van gele uien. Verwachting in de wond en zoet, ik was een perfect gekookte kom rijst, naast een brandende kaars en verder niks aanraken. Ze moesten om zichzelf tegen te houden de deur dubbel op slot. Eeuwen van slinkse spelletjes speel ik nu met het woord rouw. Ik sleep me aan mijn klauwen voort, als een met een krant op de vensterbank neergeslagen bij. Drink een cocktail, draag een croptop. Ze plukken me de chaos uit, storten me in een torenhoge pan. Zolang ik op het vuur sta, zo lang op het vuur sta ik. Zo heet ben ik gekookt, zo dampend met de deksel erop. Dat het niks meer herkenbaar is, dat er niks herkenbaars over is. Zo goed als doorzichtige gelei ben ik geworden. Mijn lichaam in vergiet doet drup, drup. Het bos waar je bloed huilde en de meest dode materie uit je neus blies. Open daar die gillende gaten, druip uit in het gras. Laat je weer vollopen, jij slet van stof, heerseres der aardplaten, kwijl, ik smeek, kwijl over je orgasmes en pleeg nachtelijke heimelijkheden in dit lichaam dat niet tegen katoen of stilstand kan, maar wel van ploegendiensten houdt. Permanent nachtbeeld. Tenminste 1 persoon thuis. Zwangere vrouw zit ontspannen op een bank in een woonkamer terwijl ze online tv kijkt. Ze verlangt naar een lange rit in de zon. Het afbeeldsel bevat zijaanzicht van een kat. Regen, een lange afstand, iets wat u vanmorgen aanraakte. Iets wat u nu aanraakt. Iemand die te oud werd. Kan een garage bevatten. 3 mensen wachten en anderen. Binnenshuis. Die om oude mensen geven misschien. 1 ontdekt dat hij niet bedrogen was. 1 persoon. Liggend. Nee, knielend. De opgeslagen afbeelding is een slapende foto in een la. Opgeslagen ergens in je lijf de geur van brandend vlees en zomer. Misschien heeft de illustratie een innerlijke tekst. Vooraanzicht van een aantrekkelijke zakenvrouw in formele kleding die e-mails checkt op een smartphone. Tijdens haar pauze in stedelijke omgeving. Of nu thuis. Het cijfer is 2. Mensen.
Planten en 2 vijanden spelen muziekinstrumenten. Indien ze niet geteld kunnen worden, bestaan ze niet. Beeld kan ongeveer verontrustend nieuws bevatten. Ga zitten en drink. Mogelijk geen thuisafbeelding. Bewegende beelden. Vrouw en een beeldontwerper gooien bakstenen door ruiten of denken erover. Afdruk van zichzelf. Arrestatiebewegingen. 16-jarige omlijst een overleden vrouw. 1 persoon, lachend, geen hemel, 1 scherm en ingekapseld. Of misschien mooie Aziatische student kijkt uit het raam. Gapende ogen. Wijn op het tapijt. Samenvallend punt van leven en dood. Dezelfde jurk. 'S Nachts kan de foto eindigen. Fotobijschrift niet beschikbaar. Portret. Boom, schoenen, auto en buiten. Download duurt 3 minuten. Interieur tijdelijk niet beschikbaar. Bevat maagdelijk voedsel. 6 mensen in 6 aparte kaders die aan tafel zitten en binnen blijven, kijken recht in de lens en liplezen. Dingen hier te doen. Het beeld is gehuisvest in 1 of meer personen. Zittend op de tafel. Opslag van beelden in lichaamsopeningen. Fotopotentieel. Figuur. Schaduw van een staand kind aan het zwembad. Afgietsel. Binnenaanzicht van een bekende zwarte zangeres, waarschijnlijk op het podium, kunstmatig verlicht. Vrolijke vrouw. Verfrissende koffiewinkel, rustig, wandeling, leuke, positief, vrouw, vrouwelijk, strand, geniet. 1 persoon, geen draagkracht, 1 lucht, aura, staand, bevalling, niveau 1, apparaat, stoel, paniek. Via oud fotoprogramma, zonder deze een toekomstige hond. Weergave dansend laten vallen. 1 boom, liggend, rook, 1 kind. Oud nachtbeeld, permanent nacht, permanent en nacht. Het tweede gedicht met de titel Het beest is woord in een landschap. Na tientallen jaren gebruik van vage taal, meneer de voorzitter, het was toen al onduidelijk wat ze nastreefde, dankzij overlevingsoperaties, waarna niet de dingen, veranderingen als compositie, als experiment, verschenen de koeien zo mooi als het lichaam. Je twijfelt opnieuw. Alle ideeën kunnen gemakkelijk ontploffen. De staking heeft Londen bereikt. De oorlog het zuiden. Het raketteerde jaren oud. Jij staat voor de deur en speelt de rol van conventie om de wereld te vinden waar. In deze tijd heeft wat men altijd noemde kind haar gezicht verbrand. Ja, jongens, het gebeurt zelden. Ik moet thuis zijn. Gebeurt zelden. Ik moet bij das Herz zijn. Een dier opeten waar de hele Bijbel aan is voorgelezen. Moet ook nog afwassen. Praat ik met een strik als ik praat? Kijk, ik heb een nieuwe slagtand. En jij ook. Het dier spuugt haar adem uit. Zag niet dat ze zwanger was.
Breng een woord in leven als een buikbeest natuurlijk. Die hoeveelheid jakkerbeweging. Als je weet waar mijn been ligt, zoek hem dan om het feest te verlichten. Davids kamer, getooid met slinger raketsysteem. Ik lach alsof het mijn dromen zijn laat in de nacht. Ik vinger je in slaap. Daarna lees ik veel te dode poëzie. Ik volg hier gewoon bevelen op. We hebben het misschien niet zo goed gedaan. We hebben het wel beter gedaan dan anderen. Dwang brengt trouwens enige waarheid met zich mee. De menselijke wil, die in de menigte afbrandt. Het is gewoon sterker als een essay. Ik herinner me nog levendig wat deze straten met mij deden, chageraar. Maar jij hebt nooit de oorlogszone-ervaring gehad. Jij weet niet wanneer welk wapen, gecategoriseerd voor tweeërlei gebruik. Wanneer er problemen zijn, ik weet dat ik weg ben. Wees dan per ongeluk kunst. Dit gebeurt met een kind wiens vader vertrok en een terrorist werd. Ben blij dat hij geen 9 tot 5 ambtenaar is. Hoe te leven in de jungle met een zware mond van alle slaven die van binnenuit komen. Vandaag ben je humorloos met je selenium zink. Maar morgen praten we verder. Thank you for listening. Hi. Thank you, Anna. Thank you, everyone who's reading and listening. It means a lot to be here. First, I'll start by reading a poem by Ghassan Zartan, a Palestinian poet, and the poem is called Will They Believe? It's translated to English by Fadi Judah. Will they believe? Will the children forgive the generation trampled by horses of war, exile, and preparation for departure? Will they think of us as we were, ambushes and ravens? We'd shake our jealousy and carve trees into the earth's shirt to sit under. We, the factional fighters, who'd shoo the clouds of war out of their carriages and peer around our eternal siege, or catch the dead like a sudden fruit fallen on a wasteland. Will the children forgive what we were? Missile shepherds and masters of exile and chaotic celebration. Whenever a neighboring war gestured to us, we'd rise to set up in its braids a place good for love and residence. The bombing rarely took a rest. The missile launchers rarely returned unharmed. We rarely picked flowers for the dead or went on with our lives. If only that summer had given us a bit of time-space before our mad departure. Will they believe? And for the second poem, I'll be reading from my book, In the Face of the Dragon. It's a cento poem, a collage poem, entirely composed from Arabic poets, both who are with us and not. This is a translation by Sunila Mbai of my poem into English. Why, for the 1000th time, are we being annihilated? My intuition tells me soon everything will sweep me away. My flesh is torn up, so lean on me. You left me there a stranger. Before songs collapse and lyrics implode, I will tell you of my existence with love, with love, with love, bearing fangs when I grow weak, and of my beloved, the fire thief, who gobbled up books and UN resolutions. He was no scary monster, as legends tell. He was, and still is, ordinary. I whisper. He was, and still is, ordinary. I whisper. This is my beloved, and he still is. Perhaps I shall begin again, here, at Al-Hamra's entrance,
we met. I tell the coming generations of falling in love, of our encounter. The story of mankind is born. I stepped out on a stroll, not a care in mind. The contours of the city's facades were like faces bearing much of the night's aches and the morning gripes. Can I surrender to rest against a leaning wall? There's no reassuring voice to lighten the weight of cement walls erected in haste. Whenever we grasp beauty, it fades. And so I walk and walk and walk to forget some of what I want, not knowing where I am headed. I like to take frequent turns and pass by that particular corner on the street blocked off by stones and soldiers. I saw him interlace his palms behind his back, sprinkling his good looks over the city. While the revolution was springing up in leaps, he paid no heed and inhaled the fire's flames like a cigarette. Go on, smoke. Nothing is more fantastic than a man wrenching the universe out of his lungs. In my blood runs his face as a borrowed pulse, a summer, making me recall all I had forgotten. During our legitimate waiting and your expert constitutions, inside me gasps a captive beast who gives up a whiff of history, like a wolf in the grip of frenzied climax that sniffs out its piss. He stirs in anticipation. The spies notice him. They tell themselves, we will forget the aching of our wounded heads, while the living shout where they should whisper. He screams in their face, who sold out Palestine and got rich in God's name? Motherfuckers, how self-righteous you are. Like distant music that comes with the wind, foundations were shaken and hope seeped through. People were coming out, together and by themselves. All the friends are making the victory sign with their thumbs. Even defective things have readied themselves for some words. Even cats are passing the melody around like a ball of thread that senses its way to the thread's end. He screams into the open expanse. It was not a voice, but a viper, as if it was the last rope tying me to this world. I cry out from my anesthetic coma. I convulse, and the pains that possess us are shadows to one another. We stirred the gravestones of the dead who came to us in dreams, as if they had returned from a picnic, with a pair of wings invisible to our eyes punctured by the winds of fatigue. I hear their songs, their voices wafting up from the crypts, and the beat of their footsteps. Persons, ghosts, monsters pass by, even wolves in the wilderness, while listening intently to the tremble in our hearts, rise to their feet, twirling in a dance of healing. Some of us call this the circle of immortality. Thank you. Thank you. I'm going to read one poem, Ocean Crossing. We trace our tongues across our bodies to relieve the bruises. Signeki, blue, blau. A translucency of ocean, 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 ocean. My hands ache, spooning sodium chloride. Your body was never a comfort, never buoyant. We clarify the dynamite crystals of salt. We ocean, we land, tear. On shore, our hands are idle. We taste ash, we tear. Would you understand if I swam better?
I hold my breath. Would you understand if I lived here? I lived here. Which is your most cherished document? Document. Hold it. Our backs to the ocean. Ocean, ocean, to the waves. Wave. If we only had one tongue to hurt each other, did you know language can alter the depth of color, the taste of salt? Sal, zout, sol. We do another lap. Our movements cognate. Ocean, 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 rest, reste. Put your tongue on mine. Let the salt preserve us. Thank you so much for listening and solidarity. And I would like to thank the readers today, Shalar, Egan, Simone, Asha, and Nadim. Thank you so much, and goodbye.